Ҫуркунне юр ҫеҫ мар, асфальт та ирӗлет, шӳтлет халӑх. Анчах ун пахалӑхӗ ҫеҫ мар, йывӑр тиевлӗ машинӑсем те, ҫанталӑк улшӑнни те ҫула витӗм кӳрет. Тӗрӗссипе ҫул-йӗр ӗҫченӗсен хӗлӗпех ӗҫлеме тивет. Ҫуркунне вара уйрӑмах хӗрӳ вӑхӑт. Вятка ҫулӗ ку 10 ҫул каялла сарнӑ пулнӑ ӑна, унтанпа пӗрре те юсаман. Халӗ путӑксем йӗркеленнӗ, кашнине уйрӑммӑн сапламаҫҫӗ, лаптӑкӑн-лаптӑкӑн ҫӗнетеҫҫӗ. Ӗҫсем пуш уйӑхӗнче пуҫланнӑ, пӗр кунта вӑтамран пӗр ҫухрӑм ҫула юсаса ӗлкӗреҫҫӗ. Строительсем ку 4 ҫула чӑтать теҫҫӗ. Пӗтӗмпе ӗҫлет пирӗн 10 бригада, 25-е яхӑн техника пӗтӗмпе ӗҫлет. Ҫул нумай ванса пырать. Кунта и транспорт пирӗн питӗ нумай ҫӳрет. Пӗтерме ҫак ҫывӑх кунсенче 20 апрельччен пӗтерме тӑрӑшатпӑр. Ҫул-йӗр юсас енӗпе республикӑра 4 подряд организацийӗ ӗҫлет. Ҫанталӑк ӑшӑтсанах ӗҫе пикеннӗ вӗсем. Ҫул ҫинче 60 сантиметр тӑршшӗ, 15 сантиметр сарлакӑш тата 4 сантиметр тарӑнӑш шӑтӑк пулсан ӑна пӗр талӑкра юсамалла. Унсӑрӑн авари сиксе тухас хӑрушлӑх пысӑк. Ҫавӑнпа та ҫул-йӗр строителӗсен ҫулталӑк тӑршшӗпех ӗҫлеме тивет. Шӑтӑк-путӑксене ҫу уйӑхӗн 20-мӗшӗччен хупласа пӗтермелле. Унтан тӗп юсав пуҫланӗ. Строительство организацийӗ ҫитес ҫул хӑш ҫула кам юсассине кӑҫалах палӑртасшӑн. Кун пек материалсене хӗллех илсе хума май пур. Эппин, юсав та маларах пуҫланӗ. Ҫумӑрсем пуҫланичченех вара вӗҫленӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Татьяна Молокова, Андрей Спиридонов.